cyfraniad gwirfoddolwyr. Gymaint o lanas fel oneifion yn wylod y pentra, felly di gasglu si tua 600 o boteoi y wythnos gyntaf. Dysgu bobl sydd wedi iwsio defibrillator, cymorth gyntaf, planta... Sy'n waith pwysig wrth gwrs. Wel, os di pobl yn gwybod, dyna gen yn rhyw fath o syniad, mae'n lot hawsach iddyn nhw yn lle bod nhw. O'n i'n sylweddoli bod yna gymaint oriau i fewn, a beth mor dda ydy o bod nhw'n gwneud. A sy'n licio diolch i bobl yma heddiw. Wedyn nes i'n gysylltiad wedyn efo Mantell Gwynedd. Ges i gyfweliad efo nhw a wedyn mi roedd nhw mewn gysylltiad efo elfennau gwych Neweld Elements ac cychwyn pob dim gychwyn o fanna i'r gwir.